117 ҫыннӑн 3 ҫул каялла Волжский Платинум микрорайонти хваттерсенче пурӑнма куҫмалла пулнӑ. Анчах ҫак ҫуртсене халӗ те туса пӗтермен. Сарет пӗрлешӳ пая кӗрсе хваттер тӑвакансене шӑнман пӑр ҫине лартса хӑварнӑ. Строительство вырӑнне Министрсен Кабинечӗн председателӗ Иван Моторин ҫитсе курчӗ. Владимир Громов министрпа пӗрле унти лару-тӑрупа паллашрӗ. Пирӗнтен нумайӑшӗ лайӑхпа мар пӗлекен Савӑк компанине кӗнӗ Сарет пӗрлешӳ хваттер туянма пая кӗнӗ 117 ҫынна 3 ҫул каялла шӑнман пӑр ҫине лартса янӑ. Правительство ҫине тӑнипе кӑҫалхи август уйӑхӗнче кредиторсен пухӑвӗнче унчченхи килӗшӗве пӑрахӑҫласа хулари капиталлӑ строительство управленийӗпе ҫӗнӗ килӗшӳ тунӑ. ВТБ банк шӑнтса лартнӑ объекта чӗртмешкӗн 143 миллион тенке яхӑн укҫа парӑм панӑ. Халӗ Волжский Платинумра ӗҫ кал-кал пырать, графикпа палӑртнинчен кая юлмасӑр. Чӑваш правительствин ертӳҫи Иван Моторин ҫурт-йӗр хӑпартакансен ӗҫӗпе кӑмӑллӑ. Проектпа малтан 239 хваттер палӑртнӑ пулнӑ, ӑна ҫӗнетнӗ хыҫҫӑн вара асӑннӑ объектра тата 18 хваттер хутшӑннӑ. Ҫурта 2014 ҫулхи иккӗмӗш кварталта хута яма палӑртнӑ. Каменщиксем хваттерсемпе пӳлӗмсене уйӑракан стенасене купалаҫҫӗ. Паянхи кун стройкӑра 60 специалист ӗҫлет. Материалсем ҫителӗклӗ кӳрсе килнӗ. Строительсем декабрь уйӑхӗн вӗҫне чӳречесем лартма пуҫлаҫҫӗ. Ҫӗнӗ проект пӗтӗмпе 3 миллион та 940 пин тенкӗ перекетлеме май панӑ. Игорь Поручиков, Николай Яковлев, Республика.